Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matil iman wal Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Saudaraku, sahabatku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bertemu lagi di subuh hari ini dalam rangka majelis ilmu. Mudah-mudahan kehadiran kita di majelis ilmu ini insyaallah akan mengundang taufik dan hidayah dari Allah, rahmat Allah serta ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, kita masih membahas hadis ketiga dari kitab 40 hadis karangan Imam Nawawi. Satu dah kita bahas, kita nyambung aja nih. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Abdul Khattab radhiyallahu anhuma qala, diriwayatkan dari Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma, dia berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah sallam bersabda, bunyal Islam ala khamsin, Islam dibangun di atas 5 perkara. Pertama, bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Yang kedua, salat 5 waktu. 3, puasa. 3, zakat, gunakan zakat, Baitullah dan puasa. Jadi kalau dalam hadis ini puasa itu last, ya. Baik, syahadat saya dah bahas, ya. Syahadat kita dah bahas 2 minggu lalu. Hari kita bahas tentang solat. Saya nak jelaskan sikit saja, simple. Banyak orang cerita soal solat, banyak orang cerita, saya faham. Cuman kadang-kadang ialah sekedar cerita sajalah. Tapi saya tidak mau begitu. Saya mau kita faham begini. Solat itu masuk dalam rukun Islam, betul? Sepakat kita? Solat itu masuk dalam rukun Islam. Ini kita bahas pelan-pelan. Kita lihat dulu rukun itu apa. Itu kita dekati dulu. Pertama, kita sepakat bahwa rukun Islam ada 5, ya kan? Belum ada yang berani nambah. Tak ada ustaz berani tambah 5. Nah, solat yang akan kita bahas itu masuk dalam rukun Islam. Kita bincang dulu rukun ini apa. Rukun ini sesuatu yang kalau dikerjakan dia menjadi sah. Artinya rukun ini tak boleh ditinggalkan. Kalau rukun ini ditinggalkan maka batallah dia. Kan gitu. Saya kasih contoh. Kalau orang solat tidak baca suratul Fatihah, sah tak solatnya? Tidak sah. Kenapa tidak sah? Karena meninggalkan rukun. Oke. Ada orang pergi haji,
Dia tak ukur di padang Arafah, dia ukur di padang besar. Agak-agak sah tak hajinya? Tidak. Arti kenapa tidak sah? Karena dia meninggalkan rukun. Pertanyaan saya sekarang ini, kalau rukun ditinggalkan maka tak sah dia, betul kan? Karena kaedah sah itu apa? Sesuatu ibadah dianggap sah kalau cukup syarat dan rukunnya, kan gitu. Kalau tak cukup syarat dan rukun maka batal dia. Baik, saya ulang balik biar faham. Ini seumur hidup boleh ingat nanti ni. Bila jumpa saya dah tua-tua nanti, atau saya dah meninggal, umpamalah Tuan Haji masih hidup lagi, ya. Aku kalau jumpa Ustaz, ingat Ustaz Windu tu dia cakap begini lah. Itulah. Jadi diingat terus. Baik. Saya ingin kita sepakat ni. Sepakat kita mengatakan kalau rukun ditinggalkan maka tak sah dia. Betul? Sepakat kita? Okey. Sekarang saya akan masuk. Bagaimana sahnya Islam seseorang kalau dia tak solat? Itu persoalan itu. Ayo, saya mau tanya. Cakap dia kafir berani, ngamuk nanti satu dunia mengamuk, saya katakan. Ya tak? Padahal kita dah awal-awal sepakat ini. Meninggalkan rukun batal, itu kan sepakat. Nah, sekarang saya tanya, bagaimana kalau orang Islam meninggalkan solat? Artinya dia meninggalkan rukun kan? Belum. Pertanyaan saya, sah tak Islamnya? Nah, ini kan nanti cakap orang mengamuk nanti. Kau cakap aku kafir, aku Islam, tengok IC, tak lagi masalah. Tengok surat nikah. Ini kan problem. Cuba. Saya nak tanya jemaah simple. Kalau kita masuk, senang je masuk Sing Siong lah, masuk Sing Siong, senang. Itu yang senang diingat lah, Sing Siong lah. So, semua barangan, belanja kan? Ambil. Kita minta dilayan. Betul tak? Jangan tak layan, ngamuk. Habis tu, bila nak keluar aja. Tak nak bayar, macam mana? Agak-agak macam mana? Ha? Dia minta dilayan bagus-bagus, barang masih nak cukup, tapi bila keluar aja, tak nak bayar kat kasir. Ya kan? Sama. Orang tak solat begitu, minta dilayan, rezeki nak cukup, nak banyak aja. Badan nak sihat aja. Tapi keluar daripada dunia tak ada amal, macam mana? Ya kan? Rosak. Ini. Kita tidak tuduh siapa-siapa. Ya kan? Bayangkan kalau anak kita itulah model sekarang. Okey, saya supaya kita jangan lupa ni. Jadi ini yang perlu kita ingat. Kalau seseorang itu meninggalkan solat, maka berarti dia telah meninggalkan rukun Islam. Kan begitu? Kalau dia sudah tinggalkan rukun, berarti tidak sah. Ini kan agak tajam ini saya katakan, ya kan? Cuma kalau kita cakap dengan itu, orang mengamuk nanti. Oh, sedap cakap aku kafir. Baik. Itu makanya kalau tengok hadis Nabi, apa hadis Nabinya? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat itu tiang agama. Okey? Siapa yang mendirikan salat menegakkan tiang Islam. Siapa meninggalkan salat meruntuhkan tiang Islam. Okey. Salat itu tiang agama. Saya mau tanya sedikit. Mungkinkah masjid ini dibangun tanpa tiang? Boleh berdirikan masjid ini tanpa tiang? Tidak mungkin. Mustahil bin mustajab. Ya kan? Mungkinkah rumah itu dibangun tanpa tiang? Mustahil. Tidak mungkin. Artinya mustahil rumah itu dibangun tanpa tiang. Mustahil masjid dibangun tanpa tiang. Dan mustahil orang Islam itu hidup dalam Islam tanpa tiang agama dikerjakan.
Sekarang kalau tak ada tiang, macam mana nak letakkan dinding, macam mana nak pasang atap, macam mana nak pasang jendela, ya kan? Jadi masalah solat ini bukan masalah remeh. Orang kadang-kadang meninggalkan solat macam tak bersalah aja kan? Ya kan? Dia tak solat macam tak bersalah itu saya. Macam tak bersalah, padahal iblis tu tak mau sujud pada Allah dalam surga, keluar kata Allah. Dalam surga tak sujud, keluar. Dia belum masuk surga lagi, dah tak sujud. Tanya nak masuk aja. Kau nanti di akhirat mana? Nak surga ke neraka? Surga lah bro. Macam dia pula AJK surga tu. Okey. Tiang. Jadi sangat mustahil rumah dibangun tanpa tiang. Sangat mustahil agama boleh hidup pada diri seseorang, agama Islam maksudnya, kalau dia tinggalkan solat. Tumbang semua. Coba buka Quran. Kita paling hafal ayat itu. Saya yakin hafal ayat itu. Apa ayatnya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Apa lagi? Fazalikal ladzi yad'ul yatim. Apa lagi? Wala yahudu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Ya kan? Allah tanya, Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa pengkhianat agama? Siapa pendusta agama? Pengkhianat. Salah satu pengkhianat agama menurut Allah, orang yang melalaikan solat, orang yang meninggalkan solat dianggap pengkhianat agama. Bayangkan. Kita Haji Ali dulu. Beliau polis. Satu contoh, beliau polis. Ya kan? Kalau dia berkhianat terhadap, mestinya kan dia jaga keamanan Singapura. Ya kan? Kan tugas polis kan mengamankan, ya kan? Kedamaian. Seandainya dia berkhianat kepada negara Singapura, lalu beliau meninggal dunia, layak tak dia itu ditanam di makam pahlawan? Sedangkan beliau, ini contoh saja, seorang pengkhianat di negara itu. Saya rasa tidak mungkin kan? Tidak mungkin dikuburkan di makam pahlawan seorang pengkhianat, betul tak? Samalah, orang ini pengkhianat agama. Mungkinkah dalam kubur dia boleh senang-senang? Mungkinkah di akhirat dia masuk surga? Pengkhianat ini berat. Baik, belum puas kan? Masih lagi. Saya sampaikan satu hadis lagi nanti. Apa hadisnya? Awalu yuhasabu abdun yaumal qiyamah salat. Yang pertama Allah tanya di akhirat nanti apa? Salat. Iza saluhat sairu amalu, wa iza fasadat sairu amalu. Kalau salatnya diterima, yang lain diterima. Kalau salatnya ditolak, yang lain ditolak. Kan gitu. Bayangkan, kita yang mendirikan salat pun belum ada jaminan diterima Allah. Betul kan? Kita yang tak solat belum ada jaminan diterima Allah. Lalu bagaimana orang tak solat? Yang mau diterima apanya? Dia tak solat. Ya kan? Nah, bila orang itu meninggalkan solat, artinya apa? Tidak ada yang boleh terima Allah kan? Bila Allah tak menerima, maka yang lain Allah tolak. Saya mau kasih tahu, orang itu tidak solat, ya, tapi dia pun kadang-kadang ada buat baik juga kan. Dia kadang-kadang tolong anak yatim, terkadang dia pun tolong orang miskin. Kadang pergi juga beli kurma kasih orang makan, ada. Kadang relawan masjid pun ada dia. Kerja masjid juga, tak sembahyang ada. Tapi bukan masjid inilah, masjid acara Cordoba. Ya. Dia pun tolong anak yatim, dia pun tolong fakir miskin, dia pun banyak tolong orang, tapi tak solat. Nah, persoalannya, jadi ada tak amal saleh itu?
Ayo. Jadi amal soleh tak dia perbuatan itu? Tidak. Tidak. Nah, itu kan rugi. La hazib fil Islam liman tarkus sholat, kata Nabi. Tidak ada bahagiannya dalam Islam kalau dia tinggalkan sholat. Bahagian pahala, bahagian rahmat, bahagian ampunan dia tak dapat. Jadi ini bukan masalah remeh, bukan masalah ini tak sholat, bukan masalah tak sholat. Efeknya itu berat, banyak sekali. Bayangkan, apapun kebaikannya yang dilakukan tidak ada nilai pahala. Tapi Quran cakap, oh Ustaz, apa Quran cakap? Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa berbuat baik, Allah balas baik. Saya cakap tak dikasih pahala, bukan saya cakap Allah tak balas baik. Allah dah bagi dia sehat apa? Allah kasih rezeki dia apa? Tak. Orang tu tak sembahyang, tapi dia buat baik, Allah kasih dia rezeki lebih pun, dia ganti. Allah kasih dia sehat lagi, panjang umur pun dia dapat lagi. Apa lagi? Yang dia tak dapat pahala, itu aja masalahnya. Saya tak cakap Allah tak baik pun, Allah baik dengan dia. Di sini mesti kita faham, Ustaz, ada orang tak solat, tapi dia kereta besar Ustaz, rumah pun besar Ustaz, pangkatnya tinggi Ustaz, tak pernah sakit Ustaz, tak pernah pergi hospital, tapi tak pernah solat Ustaz. Heran kan? Allah kasih dia nikmat banyak. Ini yang salah faham. Ini yang salah. Kenapa? Tidak semua pemberian Allah itu disebut nikmat. Ingat betul-betul. Kalau kita alhamdulillah solat, tinggal, berjamaah, ya kan, mudah-mudahan, lalu Allah beri sesuatu, itu nikmat. Itu nikmat. Bagi orang yang meninggalkan solat, bukan nikmat apa? Istidraj. Itu nama dia. Istidraj. Apa istidraj itu? Istidraj itu ialah sesuatu pemberian yang Allah berikan pada dia, mendekatkan dia ke neraka. Kalau kita, sesuatu yang Allah berikan pada kita, mendekatkan kita pada surga. Itu dia. Dia gaji besar, semua besar, tapi tengok dia, duit itu tak apa. Pergi masjid tak, tolong anak yatim tak, dia boleh belanja orang $200 one table, ya kan? Boleh belanja, aku bayar $200 bayar, kasih makan kawan. Tapi suruh kasih makan anak yatim dia tak mau. Tengok, duit itu tak mendatangkan pahala. Rumah besar 2 tingkat, tapi di rumah itu tak ada baca Quran, kubur je, ya kan? Nabi pesan jangan jadikan rumahmu macam kubur. Kenapa? Kerana tak baca Quran. Tapi rumah ni besar Ustaz, rumah besar tapi tak ada bahagia. Anak melawan, isteri pula satu, ya kan? Si TikTok terus. Mana ada kebahagiaan? Jadi itu ingat. Kadang-kadang kita ni, aku heran lah, dia tak sembahyang tapi rezeki banyak. Astagfirullahaladzim. Itu bukan nikmat, itu istidraj. Tuh. Jadi apapun kebaikan yang dia kerjakan, tolong anak yatim ke, fakir miskin ke, apapun, hatta dia bersedekah di masjid pun lah, tak ada nilai pahala. Betul Ustaz. Gini, supaya senang, saya kasih faham biar senang lah. Pentingnya solat. Saya tidak kerja di pump station. Okay? Saya tak kerja itu. Saya tak ada, bukan staff di sana lah. Okay? Tapi jemaah ada kerja kat sana, satu orang. Contohnya Haji Usman lah, contoh. Haji Usman kerja kat pump station. Nama ada kat situ. Haji Usman, dia pagi-pagi dia bersihkan, dia tengok ada kotor dia sapu.
Saya dengan dia member. Saya tengok dia nyapu-sapu, saya pun sapu-sapu jugalah. Saya tengok Haji Usman ada kereta masuk, dia isi minyak, lepas tu dia sapu lap kaca kan. Saya pun buat jugalah. Apa yang dia buat, saya buat. Pertanyaannya senang. Haji Usman ada gaji tak? Saya ada gaji tak? Ini sama apa buat. Kenapa saya tak ada gaji? Haji Usman ada gaji. Pasal dia staff. Dia nama dia ada terdaftar. Betul tak? Saya tak terdaftar. Serajin apapun saya, tak ada gaji. Sama. Orang solat macam mana baik pun kau tak ada pahala. Please lah. Kau baik macam mana pun lah. Saya bukan kata Allah tak balas kebaikan dia, bukan. Dia mati dia senang tau. Orang tu. Orang tak sembahyang, dia mati senang. Nak pergi mandi orang, mati dia. Sedang di karaoke, mati dia. Ya kan? Sedang happy-happy ke karaoke, mati. Karaoke kan? Bagi mereka yang punya uang, bentang-sadang sini naik klub. Bagi kita yang tak punya uang, cukup berjoget di sini. Mati dia. Sedang happy-happy mati. Ya kan? Dan karaoke. Elok bagai rembulan, oh manis. Mati. Hah? Ya kan? Sedang karaoke dia. Macam mana? Tu seduh sonara zindagi hame tera. Mati dia. Macam mana? Ya kan? Mati dia. Senang mati dia. Itulah dibalas Allah dengan cara itu. Tapi pahala tak ada. Tu. La haziful Islam liman tarku salat. Tidak ada bahagian dalam Islam kalau dia tinggalkan salat. Okay. Apa lagi hadisnya? Jadi satu, orang meninggalkan salat itu berarti menghancurkan tiang agama. Okay. Yang kedua, apapun kebaikan yang dia buat tidak ada nilai pahala. Yang ketiga, dia pengkhianat agama. Yang keempat, perhatikan betul-betul hadis Nabi. Ini kadang-kadang kita menilai orang itu tadi dengan penilaian Allah beza sekali. Tengok. Ya. As-salatu fid din, kata Nabi. Sabda Rasulullah SAW, as-salatu fid din kama sali ra'si fil jasad. Ini hadis. As-salatu fid din kama sali ra'si fil jasad. Solat dalam agama bagaikan kepala dengan badan. Ayo. Faham kan? Solat dalam agama dia bagaikan kepala dengan badan. Boleh tak dipisahkan kepala dengan badan? Kalau dipisahkan mati dia. Betul. Kalau kepala dipisahkan badan macam mana? Mati tak? Mati. Artinya bila orang mengaku Islam tapi dia tinggalkan solat, maka matilah agamanya. Karena memang tak mungkin dipisahkan. Orang itu akan hidup kalau kepala dengan badan bersatu. Orang tak punya tangan boleh hidup, betul? Tak punya kaki boleh hidup. Tapi kalau ada orang hidup tak ada kepala, tu yang hidup lari. Ya. Karena tak ada alasan untuk hidup dia. Nah, itu kan artinya kalau orang itu Islam tapi tinggalkan sholat, maka dia hidup tak ada kepala. Nah, saya tanya, ada tak makhluk hidup tak ada kepala? Siapa dia? Hah? Apa? Penanggal lah, hantu kan? Itulah. Hantu. Jadi kat rumah kita pun banyak hantu apa.
Itu. Okey, perhatikan betul-betul. Solat dalam agama bagaikan kepala. Kenapa Nabi cakap bagaikan kepala? Bukan bagaikan jantung. Jantung pun penting apa? Bagaikan hati. Hati pun penting. Tapi Nabi cakap bagaikan kepala. Satu, di kepala ni letaknya akal. Betul? Orang cakap apa? Kau fikir apa? Kalau orang Kedah cakap apa? Ang fikir. Kalau lutut dia cakap lambang kebodohan. Betul tak? Kau fikir baik-baik. Bila orang tu tak solat, berarti tak punya kepala. Dalam bahasa kasarnya, berarti tak ada akal. Lebih kasar lagi, tak ada otak. Itulah dia. Tu habislah tu. Itu dah habis cakap lah tu. Itu dah habis cakap lah tu. Orang kalau tak ada kepala, berarti kan tak punya akal. Ya kan? Jadi orang Islam mengaku Islam, tapi dia tinggalkan solat, berarti menurut pandangan Allah secara hakikat dia tidak, bukan tak ada, dia tak menggunakan akalnya. Lebih mudah lagi, ini produk gagal. Kalau nak tahu ini produk gagal, begini. Kalau ada yang kerja kilang, factory, ya kan? Dia keluarkan komponen-komponen elektronik, betul tak? Sebanyak komponen itu, alat itu, ada tak yang reject? Ada tak yang reject? Ada kan? Ada. Sama. Sebanyak orang Islam tu ada yang reject. Siapa yang reject? Betul yang tak solat tu. Orang reject. Untuk apa handphone Allah diciptakan? Supaya mudah komunikasi. Betul. Kalau handphone ada komunikasi tak boleh telefon orang, tak boleh call orang, buat apa ada handphone? Ya kan? Gagal. Untuk apa mikrofon ini? Supaya bercakap pelan, saya pelan cakap, dengar boleh, suara boleh kuat. Betul tak? Berfungsi. Tapi kalau saya pakai mikrofon, saya cakap orang tak dengar, artinya kan tak berfungsi. Sama. Allah ciptakan manusia fungsinya apa? Untuk beribadah. Tapi dia tak buat beribadah, dia buat haram jadah. Orang suruh buat ibadah, dia buat haram jadah. Artinya dia tidak berfungsi. Ini manusia reject. Okey. Artinya apa? Orang yang meninggalkan solat tidak menggunakan akal. Okey. Kita orang Melayu lah, biasalah. Kalau main kaki, biasa. Pegang tangan, biasa. Kita cakap apa? Kau jangan pijak kepala aku, tau. Faham? Kenapa dia cakap gitu? Kau dah melebih, kau nampak ni. Macam dah lebih, nampak. Kau sampai nak pijak kepala aku pula. Bukan dia pijak, betul. Ini kan bahasa. Artinya apa? Kau jangan pijak maruah aku. Kan itu. Kan itu bahasa dia. Kau jangan sampai pijak maruah aku. Karena kepala ni lambang maruah. Tapi orang yang meninggalkan solat tak ada maruah sama sekali. Begitu. Karena kepala tak ada. Jadi jangan anggap remeh orang meninggalkan solat. Slow aja kan. Jangan. Penting ini. Ya kan? Kita juga anggap remeh. Apa lagi? Oh, banyak kan sebab solat ni. Kalau puasa, perhatikan rukun puasa. Puasa wajib, betul, bagi yang mampu. Orang sakit wajib puasa tak? Okey. Zakat wajib tak? Wajib bagi yang mampu. Yang miskin tak payah zakat. Haji wajib tak? Wajib. Bagi siapa? Bagi yang mampu. Tengok, zakat bagi yang mampu, puasa bagi yang mampu, apa lagi? Haji bagi yang mampu. Tapi kalau solat, bukan bagi yang mampu. Solat batas kemampuan. Beda kan? Beza kan? Kalau yang lain bagi yang mampu. Kalau solat bukan bagi yang mampu, batas kemampuan. Dah terbaring di hospital, terbaring tak boleh bergerak, wajib solat tak? Wajib. Batas kemampuannya apa? Dia tak mampu bergerak, okey, pakai isyarat. Itu solat. Di hospital dah terbaring, wajib solat. Ini bawa teksi hari-hari, relax, badan besar, tak sembahyang. Tengok di mana. Apa yang sakit sekarang? Bukan bagah bagi tahu.
Ya kan? Kadang-kadang ada pun geram juga dah tu. Yang di hospital terbaring tetap baca solat. Ini bawa taksi ke mana-mana sampai. Duduk manis tapi tak sembahyang. Banyak, ya. Berangkat dari rumah pukul 5 pagi, balik 8 malam tak sembahyang. Sedih kan tengok gitu. Sedih kita tengok dia. Bukan kita bukan kutuk dia, tidak, saya tak kutuk dia. Cuma sedih dengan kawan macam itu. Tak ada marwahnya. Jadi kalau solat itu bukan bagi yang mampu, batas kemampuan. Tengok. Apa lagi tentang solat? Kalau haji, Jibril turun bagi tahu Rasulullah. Wajib haji datang. Zakat, Jibril turun bagi tahu. Puasa pun begitu, cukup Jibril datang. Tapi solat tidak. Rasul dipanggil untuk menerima perintah solat. Rasulullah dipanggil menghadap Allah. Bayang. Kurang penting ni. Ini penting. Apa lagi? Cerita solat kita ni. Dalam kubur ada soalan tak? Ada soalan, ada soalan, ada. Soalannya bahasa apa? Bahasa Arab, bukan bahasa Melayu. Yang mati orang boyan takkan Allah takkan malaikat cakap boyan pula. Mati orang boyan, nanti malaikat datang cakap boyan. Ke kiri orang ni papian. Papiannya timah. Tak. Kau mati orang boyan ke Madura ke orang putih ke orang Tamil ke? Tak. Yang meninggal orang Tamil tu tahu malaikat cakap Tamil dia nade. Anggap ringan. Tak. Siapapun yang meninggal itu semua soalan bahasa Arab. Dan dalam kitab Tandul Wafili dikatakan 12 fadilah solat. Salah satu fadilah solat itu sebagai jawaban nungkar dan nangkir. Semua soalan nungkar nangkir itu rukun dalam solat. Perhatikan, ketika ditanya man rabbuka, siapa Tuhanmu? Jawabannya apa? Rabbi Allah, Tuhanku Allah. Dari mana itu? Takbirnya datang menjawab. Karena hari-hari baca takbir, Allahu Akbar. Takbirnya datang. Kita nak jawab macam mana lagi? Jangankan cakap Arab, cakap Melayu dah tak boleh. Siapa nak jawab tu? Kita nak jawab. Dah tak dengar kita nak jawab apa. Jangan cakap Arab, cakap Melayu pun tak boleh. Ya kan? Takbir takbir. Jadi malaikat dia tak tanya engkau kerja mana, tak. Engkau apa suku? Tak ada. Engkau apa? Suku Melayu ke suku Jawa ke? Itu 3 suku. Kau tak sembahyang 3 suku lah ni. Kau kerja apa? Gaji berapa? Marah buka. Siapa Tuhan? Dia tanya, Man nabiuka, siapa nabimu? Ayo. Salawatnya datang. Dia akan wajib salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli sayyidina Muhammad. Jawab. Bukan apa lagi? Man imamuka, siapa imammu? Fatihahnya datang. Al-Quran imami. Dijawab. Man ikhwanuka, siapa saudaramu? Tasawufnya datang. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Man kiblatuka, mana kiblatmu? Dia hari-hari ngadap kiblat, dia tahu. Cuba kalau tak sembahyang, apa nak jawab? Marah buka, marah buka, kau hantam mana suka. Payah. Marah buka, rek buka. Iya. Jadi jangan main-main. Hah? Apa? Oh bukan, kita tanya. Kalau kita jangankan cakap Melayu dah tak boleh lagi. Itu indahnya bahasa. Coba perhatikan ya, saya kasih kupas sedikit tentang salat. Dialog dalam salat, perhatikan. Apa kita baca? At-tahiyatul mubarakatul salawatul thayyibatulillah, itu kan? Itu dialog antara Rasulullah dengan Allah ya. Waktu Isra Mi'raj itu yang kita bawa. Cuma karena kita tak paham, jadi kurang menghayati.
Kalau kita pahami, kita menghayati, subhanallah. Itu ketika Rasulullah menerima perintah sholat. Beliau sampai suatu tempat di Sidratul Muntaha, Mustawa Raf-Raf, untuk bertemu dengan Allah. Dia berhenti suatu tempat. Tempatnya cukup indah, belum pernah dipandang oleh mata, belum terdetik oleh hatinya. Cantik tempat itu. Macam kita orang Melayu, kalau cakap cantik macam mana? Sampai 8 harkat panjangnya. Nun jumpa ta pun. Ya kan? Ikhwan. Aku jumpa semalam Pak Wa kan. Tu panjang tu ikhwan. Aku jumpa Mak Wa semalam. Cantik. Tu banyak cantik lah kan. Sampai 8 harkat dia punya ikhwan. Ya kan? Itu cantik. Sama Rasulullah ni tempat ni cantik betul. Tak tahu nak cakap apa ni. Tak tahu nak cakap apa. Saking cantik. Maka jatuh setetes air. Bila air itu jatuh, maka lancarlah beliau mengatakan. Apa kata beliau? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Segala kebesaran, keagungan hanya milikmu ya Allah. Itu yang harus diterbitkan waktu kita solat, bahwa kita kagum dengan alam ini. Kekaguman kita. At-tahiyatu mubarakatuh salawatut thayyibatul lillah. Apa kata Allah? Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalau bahasa orang putih, welcome. Nabi Allah cakap selamat, sejahtera engkau Nabi yang penuh berkah. Rasulullah bukan manusia ego, bukan. Dia bukan egois. Dia ingat kita juga apa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Dan tolong selamatkan juga orang-orang soleh. Jemaah yang berbahagia, kalau kita solat tak habis lah. Tak habis. Banyak. Terakhir, ini penting lagi nih. Ini kalau orang mengaji tarikat dia paham. Saya bukan ahli tarikat. Kalau kita belajar ilmu tarikat, salah satu di antaranya pengajian tentang solat atau ilmu tasawuf. Nanti kita akan tengok dari jumlah rakaat solat. Itu rahasia. Berapa jumlah rakaat solat? 17. Betul. Okey. Pertama solat dikerjakan Nabi solat apa? Siapa yang tahu? 40 saat dari sekarang. Pertama solat dikerjakan Nabi solat apa? Siapa yang tahu? Hah? Tak tahu. Solat zuhur. Pertama solat Nabi kerjakan solat zuhur. Hari Selasa, karena Senin dia baru turun Mi'raj. Zuhur pertama sekali solat kerjakan Nabi. Zuhur berapa rakaat? 4. Asar 4, jumlahnya 8. Itu kan menurut fikih. Betul? Zuhur dan asar ini, tengok, sirkan suaramu. Betul? Pelankan sikit. Jangan sampai saking pelannya tak ada suara pula. Baca dalam hati tak sah. Jadi kalau ada orang solat baca Fatihah dalam hati tidak sah. Allahu Akbar. Tak sah. Mesti lapas. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah solat kalau dia tidak baca Fatihah. Baca. Ya, dengar oleh telinga sendiri. Dalam hati tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tasawuf dalam hati tak boleh. Tetap baca at-tahiyatu mubarakatuh. Tak boleh. Oh, tak ada, tak ada. Kau cakap dengan jin lah tu. Sekarang imam baca apa? Fatihah. Dah habis. Kita tak sempat baca Fatihah. Kita sambung. Sambung. Memang sambung. Kalau tak sambung berarti dia mabuk. Ya kan? Okey. Zuhur berapa tadi? 4, asar 4. Waktu baca tu zuhur asar ni pelankan suaramu. Sirkan. Artinya kenapa? Karena engkau sedang mengetuk 8 pintu surga
untuk masuk pada surga, sirkan semua amalan. Ini dia. Ini kalau kita ngaji tarikat ini, yang pernah ngaji tarikat dia faham. Jadi kalau ilmu nak masuk surga, amalan itu disirkan. Artinya bagaimana kita menutup aib kita, begitulah kita menutup amal kita. Ini tidak buat apa sikit masuk Facebook. Alhamdulillah, walaupun ngantuk-ngantuk dapat juga tahajud 4 rakaat. Apalah kau cakap pula dah begitu. Ya kan? Oh, dia baru kenal satu mak janda tu. Dia kenal satu mak janda. Malam-malam dia WhatsApp mak janda tu. Halo sayang, bangun tahajud ni gigilah. Kau nak suruh orang tahajud lah nak tunjukkan, halo sayang, bangun tahajud. Kau nak dakwah lah. Banyak janda sebelah rumah tu kau tak tahu kan pun. Kenapa janda ni kau bangunkan? Janda sebelah rumah. Ya kan? Walaupun berbuka dengan ikan masin, tapi alhamdulillah puasa lancar. Apalah kau cakap? Sirkan semua amalan. Kecuali ada hal-hal tertentu, ada yang dibolehkan. Maghrib berapa? 3. Isya 4. Jumlah berapa? 7. Maghrib dan Isya ini fikih mengatakan apa? Kuatkan suara. Betul? Zaharkan. Kenapa? Karena engkau sedang berlindung pada 7 pintu neraka. Minta tolong, mesti ada keluar suara. Betul? Tinggal apa lagi? 2 subuh. 2 rakaat subuh, 1 rakaat pengampunan dosa malam, 1 rakaat pengampunan dosa siang. Artinya apa? 17 rakaat, 8 pintu surga kita ketuk, 7 pintu neraka kita berlindung, siang malam minta ampun. Kalau meninggal dunia, datang orang, marilah sama-sama saudara kita baca Yasin, kita baca Quran. Mudah-mudahan Allah masukkan dia ke surga, terlindung dari neraka, Allah ampunkan dia. InsyaAllah diampunkan. Kenapa? Karena dia hari-hari dah ketuk pintu surga, hari-hari berlindung dari neraka, hari-hari minta ampun. Kita tengah tolak aja. Ini dia tak sembahyang, pintu surga dia tak ketuk, pintu neraka terlindung, siang malam tak minta ampun. Kita mulai kepo. Adalah kita baca Yasin pada apa, mudah-mudahan beliau masuk surga, masuk neraka. Malaikat cakap, yang kau kepo pasal apa? Dia pun tak nak masuk. Yang kau sibuk nak masukkan dia pasal apa? Ya kan? Itu. Bayangkan. Saya katakan, bayangkan kalau orang meninggal ini tak sembahyang orang. Tadi saya katakan apa? Kalau dia tak sembahyang, apapun kebaikannya ada pahala tak? Tak ada kan? Sekarang dia dah meninggal, kita doakan. Macam mana tu? Ya Allah, ampunkan dosa-dosa. Saya bukan melarang orang mendoakan, tidak. Silakan doakan. Allah nak kabulkan tu urusan Allah. Allah itu. Tapi bagaimana? Dia sendiri tak sembahyang, itu masalah. Dia tak sembahyang, yang doakan pun tak sembahyang pula. Sama dengan kirim surat tak, ini address tak ada, yang kirim tak ada address, yang terima pun tak ada address. Postman kalau kabur, mana nak hantar? Ya kan? Jadi intinya jangan berbahagia, jangan pernah bermain-main soal solat. Tidak ada musibah yang lebih besar menimpa umat Islam apa itu selain dah tak ada hati nak solat. Saya tanya Haji Usman, tanya Leren boleh? Kalau Haji panggil anak, dia dengar tapi tak sahut dia, agak jangan. Marah tak marah? Dia dengar kita panggil, tapi dia tak sahut, jangan. Marah kan? Marah. Tengok kita panggil anak tak nyaut, marah. Allah satu hari panggil dia 5 kali dia tak pernah tahu, bayangkan. Azan itu kan panggilan Allah kan? Dia tak pernah tahu. Apa Allah tak marah? Kata surga, tahu dia akhirat nak masuk surga aja. Apa? Itu bukan perkara senang. Baik, kita sambung minggu depan hadisnya tentang zakat, insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah
وأرنا الباطل باطلا واجتنابه اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله